Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal Mukarram As-Sayyid Kiai Al-Haj Makhrus dari Pondok Pesantren Cirengowan, ka'dinto ghi' anyama Mbah Majedi ka abdhina, sami-sami dari Trah Syekhona Kholil. Sè abdhina amolja'aghi dâ' ka Sohibul Hajat, dâ' ka pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Miftahul Huda, Kiai Khairuddin. Lerres, èngghi? Sè dhân kaulâ hormatè para kiai laèn sè ta' bisa sebbhut tong-persèttong, para tokoh masyarakat, Bapak Kalèbun dari Desa Telaga, èngghi, Bapak Wali Murid dan juga para murid dari Madrasah Miftahul Huda, para ustadz sadhâjâna. Para hadirin, para rabu, tak kenal maka tak sayang. Manabi kita pengen sayang sama orang, kenal dhimèn. Dhân kaulâ pertama kali dâpa' ka Desa Telaga ka'dinto. It's my first time, but I hope not the last. Pertama, tapi saya harap bukan yang terakhir. Dhân kaulâ nyama Muhammad Thohir bin Ahmad Thohir. Zain, ta' osa manabi Abdul Hamid. Abdul Hamid ka'dinto eppa' dhân kaulâ. Dhân kaulâ ta' lebur èbunto-bunto'è eppa', karena laisal fata ma yaqulu kana abi, walakinnal fata ma yaqulu ha ana dza. Ka'dinto pertama. Sè kedua, nyo'on pangapora manabi dhân kaulâ terlambat karena dhân kaulâ abâk sibuk. Kebetulan è roma ummi ka'dinto songkan nambhu'i infus ghellâ'. Dhâddhi, dâ' ka'dinto dhân kaulâ adina'aghi rè seppo. Tapè lastarè amit. Sè ketiga, nyo'on pangapora manabi mungkin panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto cè' rajâna, acara sekitar èbuwân orèng, mungkin mengharapkan seorang kiai sè mungkin model kiai. Dhân kaulâ ka'dinto orèng sè èkoca' kiai, kèng ta' potongan kiai, Bu. Ndak pernah pakai sorban, haji dua kali. Lakar sè ghâjâna sanèka, manabi ètebâsa biyasana èkoca' Raul, Lora Gaul. Phone from the casing. Jangan lihat HP dari casingnya, lihat pulsanya. Dhân kaulâ yakin na'-kana' Telaga nèka dâri roma jâ-rajâ, dâri tempat, insyaallah ghi-soghi. HP teng-ghânteng, kèng mon nelpon palèng tengnga malem, ta' andi' pulsa. Bâdâ misi TK. Wih. Manabi nè'-binè' Telaga èentarè kè'-lakè' èlamara, jangan lihat mobilnya, kita ndak mau kawin sama mobilnya. Jangan lihat berapa banyak tanahnya, kita ndak mau kawin sama tanahnya. Jangan lihat sarungnya. Lihat apa? Isi sarungnya saja. Saya terima nikahnya dengan mas kawin, sarung dan isinya. Nèka sè pas. Mon la-kala kabbhi. Allahumma shalli Muhammad. Jadi, jangan lihat sesuatu dari luarnya saja. È kètab Hikam ka'dinto, kaghuna Ibnu Athaillah Al-Iskandari èdhâbuwâghi, mata itu ada dua. Mata ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ sè èkoca' mata lahir, bâdâ sè èkoca' mata batin. Sè paddhâng ka mata ka'dinto nyamana basor, sè ta' paddhâng ka'dinto nyamana basirah. Manabi panjhennengngan terro nyarèya lakè, terro nyarèya binè, terro nyarèya kèyaè, maka sè èambu abâs ka'dinto pertama adalah istikharah kalabân mata batin, sè kedua mata zahir. Kadhâng-kadhâng nè'-binè' ka'dinto raddhin, tapè dhing ètegghu polè, èselidiki polè, kadhâng nyakè' atè. Buat apa? Kadhâng-kadhâng madrasah ka'dinto model ambi madrasah bhâghus, tapè èssèna bhâghus ka'dinto sarè. Makè la neng-kennengngan nèka anto nèka, è Telaga nèka, kaulâ dâpa' ter-moter bâghellâ'. Kaulâ yakin, insyaallah, makè Dajjal kaulâ ghu' nabbu pakè GPS entar ka anto. Sakèng sarana jhâu nèka. Tapè jangan lihat jauhnya, lihat kualitasnya. Mangkèn globalisasi, globalisasi make world like highway, membuat dunia seperti jalan tol. Manabi dhimèn, manabi sabbhân, kita globalisasi, ghi' sobung HP, sobung napa nèka lagi. Maka kita sama dengan jalan ke pasar, Ketapang, Sarnyo Atis, Buto Pasaran, macet. Maka la andi'â sèdhân santa', ta' mungkin bisa santa'. Anapa? Macet. Manabi samangkèn samè sareng jalan tol, siapa yang paling cepat, mesinnya paling bagus, dia sampai duluan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu, Bapak, Alè', ca' pidato mangkèn nèka model ta' meyakinkan. Tapè è roma ghulâ kèyaè itu bâta. Abah ghulâ songkan, sè ngajhâr nèka, nèka. Sè laèn ta' ngajhâr. Itu bâta nèka ada sekitar 6.000 santri. Ghulâ sè ngapalaè. Ghulâ dhâddhi rektor Al Khairat, ghulâ ketua kampus. Makè dheng-ghedheng nèka ketua kampus nèka, lè. Andi' mahasiswa ghulâ 3.000. Total jenderal ghulâ andi' anak buah, na'-kana' pendidikan nèka 9.000, lakè' binè'. Tapè ghi santai, boy, ini kan. Itu bukan satu hal yang wajib dibanggakan. Karena bagi dhân ghulâ, sè èkoca' barokah nèka bânnè berapa jumlah santrinya, tidak. Barokah itu adalah ketika kita andi' ilmu, ngamal ilmuna ikhlas. Itu barokah, insyaallah. Ghulâ akan sangat bangga manabi bâdâ alumni Tebeta, mondhuk è Tebeta. Ternyata dâpa' keluar, ketika abhâjâng, langsung abhâjâng. Ketika bârânnè binè' nyobâ, ta' endâ'. Saya akan bangga. Ketimbang asorbanan, asorbanan kèyaè, tapè ngala'an proyek, oke? Betul itu. Saya tak begitu bangga. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn tèra' bulân, alhamdulillah. Kèng pagghun bhâi ojhân, bâ' nemmo aèng kanton. Torè anu aja. Terrossaghi, Bu. Terrossaghi, Lè'. Lè'-alè' dhâng-ngodhâng nèka sè nè'-binè', panjhennengngan lebur sè lanjhâng napa sè pandâ'? Sè kamma? Lanjhâng, ghi. Ca'an bhuju' ghulâ, ca'an orèng Mekkasân, lanjhâng pandâ' ta' masalah, kor alegget. Oke, oke. Para rabu, para hadirin, cangkolang ka Rutin, teppa' cerewet kaènan nèka molang. Pendidikan è kanto nèka bâdâ Miftahul Huda TK, RA, bâdâ Ibtidaiyah. Sanawiyah sobung, ghi, Rutin? Bâdâ. Aliyah bâdâ. Oh, sè jagi pola. Amin. Manabi terro maju, adâ' jhâlân laèn. Pertama nèka adalah niat. Kènto pessen dhân ghulâ, dâ' sadhâjâ wali murid, dâ' sadhâjâ na'-kana', bi-lebbi dâ' sèttong, dâ' Kè Khairuddin selaku pengasuh. Niat totowan, niat tatet dhimèn. Jhârè wong Jhâwâ, totowan niatmu, tates niatta kadâ'. Innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung niat. Pertama, nambu ikhlas. Ta' ghi, Bu, ghi? Kalangkong, Tat. Sè abinè polè, ngaten. Ongghâ nèka bertambâ'ân. Ta' pidato, ghi ta' kabin. Lakar teppa'an nyarè. Ada yang berminat? Iyâ, ta' iyâ, bral sanèka. Nèka ta' kabin, nèka bânnè kèng ta' paju. Nèka jujur, Bu. Kadhâng-kadhâng dhân kaulâ nolak nè'-binè' nèka saarè empa', dhân kaulâ. Loh, ndak percaya, serius nèka. Swear. Ma' bisa. Ya, èngghi secara gitu loh, terbatas gitu loh. Bânnya' tanya kaulâ, "Empèyan nyarè kadhâ' napa, ra? Nyarè sè raddhin?" Ten, kaulâ ta' nyarè sè raddhin. Kaulâ nyarè sè cocok. Kèng mon jhubâ' makè asompa ta' cocok. Bukan yang cakep, bukan. Pertama, kènto Kè Khairuddin ikhlas. Apapun manabi ikhlas, insyaallah samporna. Emba dhân kaulâ kènto nyamana Ahmad Mahfud Sayyidi. Kènto ngoca', "Mon mangkat dâri ikhlas, Cong, kabbhi samporna." Jhâ' sampè' aghâbây madrasah nèka, aghâbây pondhuk nèka, niyatta terro alem, èlang ghânjhârânna. Nyamana riya. Jhâ' terro èkabhânta orèng, èlang nyamana sum'ah. Jhâ' terro dhâddhiyâ tokoh masyarakat, nèka ta' bhâghus. La yaziduhu illa dhullan. Sè terakhir, sè palèng penting, jhâ' sampè' aghâbây madrasah nèka terro bhârâng kadhunnya'an, nèka jhâ' pon. Ta' kèra samporna, tan. Makè la rajâ'â madrasana ta' kèra manfaat. Tekka alim alumna ta' kèra barokah, insyaallah. Niyat kalèro. Manabi lambâ', Pak, Kiai, Bu, bânnya' kèyaè aghâbây madrasah nèka ajhuwâl tana, ajhuwâl motor, ajhuwâl emmas, ta' ènggi? Mon mangkèn bânnya' kèyaè nèka aghâbây madrasah terro mellèya tana, terro mellèya emmas, terro mellèya motor. Betul, Pak, Kiai? Bâdâ Bosda, bâdâ BOS, bâdâ DAK, DAU, bân sapanèka. Kaulâ andi' kanca è Makassar, mon Sampang bân Bhângkalan kaulâ yakin bhâghus kabbhi. Sè bhâghus. Mon è Makassar kanca kaulâ nèka, masyaallah, faraid nèka ta' onèng. Matematika ta' bisa kaulâ ra, faraid ta' onèng. Tapè ternyata DAK, DAU apal kabbhi. Bârâmpa anggarna sè ollè, nomor telepon pejabat apal kabbhi. Ma' dâ' iyâ, padahal nèka cè' rumitta. Sedangkan faraid ta' apal. Subhanallah. Nèka pola terbalik. Bâdâ kanca polè kaulâ kèyaè nèka adhâbu, "Ra, manabi lambâ' nèka, Ra, madrasah-madrasah nèka bismillah. Manabi samangkèn èmodifikasi, Ra." Napa? Pagghun bisa è budi èbuwâng, èghântè'è. Napa? Bisnis. Betul, betul, Pak? Ajjhâ', mon la nèka pertama niyatta, ta' bisa. Manabi ikhlas, saè. Kaulâ ollè adhungèng, Bu? Ollè, Pak, Lè'? Bâdâ sèttong kèyaè andi' ana' raddhin. Nèka anu, rèng kanton nèka agresif kabbhi. Nèka bâkto ghânèka wah bâdâ tatangghâ, dhâng-ngodâ kè'-lakè' nyabis dâ' kèyaè. Ngèbâ ghedhâng sakejjhâ'. Ikhlas. Engko' nyabis ka kèyaè, ikhlas. Engko' terro asdhâk aghedhâng, ikhlas. Engko' ta' andi' apa kèng terro asdhâk ka kèyaè. Akhèrra mator dâ' kèyaè. Ka'ènto kèyaè, pondhut ajunan, ka'ènto hadiah dâri abdhina. Kèyaè nèka teppa' kèyaè ikhlas, bhâghus. Kèyaè bhâghus nèka mon bâdâ orèng aberri', èberri' jhung bânnya'an polè. Akhèrra pas mator ka Bu Nyaè, ka Nèng nèka. "Bhing, andi' apa bâ'na è dâpor? Sobung ponapa sakalè?" Kèng bâdâ embi' è kandhâng kèra sèttong. Bâgi. Akhèrra orèng aberri' ghedhâng nèka, karena ikhlas, èbâles embi' bi' kèyaè. Pas bâdâ tatangghâ soghi, nèka ta' ikhlas. Ngèdhing kabhâr. "Adhu, wa' ghedhâng èbâles pakè embi'. Engko' aberri'na sapè, pola pas èberri' ana'." Mangkat nèka, dâlem. Dâpa' ka dâlem, mator, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak Kiai, apa?" "Ka'dinto bâdâ sapè." "Ikhlas, ikhlas, Pak Yai." "Oke, kalangkong." Atanya ka Cebbhing, ka Cebbhing, "È dâpor bâdâ apa?" "Sobung." "È kandhâng?" "Sobung." "Karo ghun bâdâ è romana nèka ghedhâng karèna bâri' sakejjhâ'." Akhèrra ghilâ bâgi, sapè èporop ghedhâng. Nèka mon ta' ikhlas, nèka. Apapun juga, nèka ikhlas. Terrossaghi napa, ngghi? Kaulâ nèka ta' osa jhâu, kaulâ dhibi' contona. Kaulâ ri'-bâri'en èparèngana mobil bi' Bupati Mekkasân. Karena kaulâ termasuk pendukungnya. Jujur bhâi. Kaulâ pakè Panther, kaulâ andi' mobil nèka duwâ'. Sèttong Panther nèka, sèttong nèka èkabâlâ marèn. Tunggu pesan-pesan berikut ini. Kaulâ èberri'na mobil, Panther empèyan juwâl, Lè'. Sè kaka' kaulâ nè, sè kaka' ghilâ bâlâ. Empèyan mellèyaghina mobil nèka. Mobil napa, Kak? Sè anyar. Bayangan kaulâ langsung Jazz, apa, mon Harrier jhâu ghâllu, Fortuner jhâu ghâllu, Jazz, Stream, sanèka lè. Kaulâ terro mobil ghânèka. Kaulâ mator, "Èngghi, ghi' kèr-pèkkèra bi' kaulâ." Dâpa' tengnga malem èpèkkèr bi' kaulâ. "Tohir, yâ, bâ'na rè bhuto mobil." Lakar bhuto ongghu kaulâ mobil. Mon ngangghuy mobil pickup onjhângan, ta' saè, Pak. Dhâbuna Sayyidina Muhammad, Sayyid Muhammad Al-Qutbi Mekkah adhâbu, "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malu, wa man la indahu malu fa anhun nasu qad malu. Ra'aitun nasa qad dhahabu ila man indahum dhahabu, wa man la indahu dhahabu fa anhun nasu qad dhahabu. Ra'aitun nasa munfadda ila man indahum fidda, wa man la indahu fidda fa anhun nasu munfadda." Bâ, S2, Pak. Napa èssèna? Engko' ngatèla' manossa rè, qad malu apolong, ila man indahu malu, orèng ta' andi' pèssè. Wa man la indahu malu, ta' andi' pèssè, fa anhun nasu, maka buru manossa, anhu qad malu, buru manossa ghânèka. Orèng mon ta' andi' pèssè, ta' bisa. "Ra'aitun nasa qad dhahabu," engko' ngatèla' manossa rè mangkat, "ila man indahum dhahabu," dhi' sè andi' emmas. "Wa man la indahu dhahabu, fa anhun nasu qad dhahabu." Èsèngghâi dhi' manossa. Kèyaè, orèngnga alèm, orèngnga ngamallaghi kaèlmowanna, kèng kaonjhângan asepèda pancat. Kadhâ' ghi' buru ana ghulâ ghi, pas ghi mobil, ta' ghi mobil baju pickup ghi, palèng ngoca' pakè ngoca', "Kanto, Mas, parkir kanto mobil." Sapanèka. Mon kèyaè empèyan, kèyaè ghi oghâ lagi, kèng ngangghuy mobil Fortuner, jhâ' ka tuan rumah tamoy rajâ dâteng. Betul, Pak? Ta' adil. Jangan lihat orang dari casingnya, tapi mangkèn sapanèka. Kaulâ andi' eppa' è roma nèka nyamana Abdul Hamid. Tebhâtân nèka mon secara ukuran santrè, insya Allah dengan satu kiai nèka paling besar sè Madhurâ. Sè ngoca' bânnè kaulâ, tapè Gus Ipul, wakil gubernur ka'issa. Nèka adhâbu, Gus Ipul karo ongghuwân polè ajâ, jâ'. Tapè napa mobil pa' kaulâ? Bapa' kaulâ nèka, abah kaulâ mobilla Mazda Fantren taon 90, bekas taksi Sorbhâjâ. Mobilla kèyaè, ukuran tebhâtâ, taksi Sorbhâjâ bekas. 14 juta mellèna, èbeccè' ngambi' bluntut 21. Abah nèka begitu bangga. Ketika bâdâ papangghiyân è kèyaè nèka, masya Allah. È kèyaè laèn Fortuner, Innova palèng mabâ', pa' kaulâ Fantren, bangga. Pas adhâbu, "Alhamdulillah, tang motorè sella modâ kowat." Pas bâdâ sopir ngoca' dhi' Sorbhâjâ nèka, "Èngghi, Kèyaè, kowat malo." Ana pas bukka' abah nèka, pas ngobângè Panther 96. Kaulâ terro mobil bhâghus. Mobil bhâghus nèka ghâmpang, nglakson bukka' cewek noro' langsung. Tapè akhèrra napa? Kaulâ mèkkèr, nèko kètab, è fikih Fathul Mu'in, è Fathul Qorib, è Ihya Ulumuddin kabbhi bâdâ. Ollè hokomma ngala' pèssè dâri pejabat ta' napa, selama pejabat nèka andi' bhârâng halal. Ollè secara fikih. Yang kaulâ pas mèkkèr, tang eppa' rèya mèskèn-mèskèn, harga diri tèngghi. Tang eppa' ta' endâ' pèssè ka rèya, tang emba ta' endâ' pèssè ka rèya, tang budhu ta' endâ' ka rèya, tang ghuru ta' endâ'. Akhèrra ngoca' kaulâ, "Abdhina tanpa ngorangè rasa hormat bân adhukung dhâr èhlassa, abdhina ta' bhuto." Ètolak bi' kaulâ, mobil ètolak. Mon parènta laghi dâ' remma mèlè. Mon parlo mènta lagi lagi. Bilâ binè'-binè' embiyan. Mon nè'-binè', nè'-binè' kakar, mon nè'-binè' senneng ka pèssè, maso' akal, ta' ghi, Bu, ghi? Mon daerah kassa nèka mangkèn osom bhâko. Biyasana mènta kassa nè'-binè'. Bâdâ tatangghâna mellè kipas angèn sè anyar, ngoca' ka sè lakè', "Ka', mellè kipas, Ka', mon parlo mellè AC." "Ta' andi' pèssè, Lè'." "Iyâ la torot." Kalakowanna bâdâ mellè TV anyar, panas polè. "Ka', mellè TV anyar, sè rajâ'ân polè, sè 42 inci." "Ta' andi' pèssè, Lè'." "Iyâ la torot." Kalakowanna polè, tatangghâ mellè sepeda motor. Ngoca' polè, jhung panasan polè. "Ka', mon satèya napa mellè sepeda?" "Ta' andi' pèssè, Lè', dinah marè bhâko bhâi." "Iyâ la." Dâggi' malem sè lakè' mènta, Bu. "Mara, Lè', teppa'an terro." "La, marè bhâko bhâi." Bâdâ ghi, Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing marè kaulâ nolak, Kè Khairuddin marè nolak mobil ghânèka napa? Akhèrra pas ro-moro kaulâ pas lè rejekkè. Alhamdulillah, pas mellè mobil sedan. Ferrari. Ta' parcajâ, modella Ferrari, Honda Civic, tapè bhâghus ara. Mon kèbâ kanto natap. Pangarana kèbâ kèng natap. Nèka mon ikhlas. Mon ikhlas, insya Allah samporna. Aghâbây madrasah nèka mon ikhlas, fatawakkal ala Allah. Ya, fa khalas. Faqad tamma, insya Allah. Itu pertama. Na'-kana' morèd nèka manabi terro bhâghus ongghu, terro manfaat èlmona, jhâ' sampè' nèka nga'è, jhâ' sampè' nyarè èlmo kèng terro ghâ'-angghâ'ân. Jhâ' sampè' nyarè èlmo kèng terro soghi. Ijazah nèka, Lè', penting, cè' pentingnga. Mon ta' andi' ijazah, ta' andi' dhâddhi dewan, ta' bisa dewan, ta' bisa dhâddhi kalèbun, ta' bisa kamma. Kèng pendidikan bukan untuk ijazah. Kita bukan robot, kita manusia. Pendidikan adalah alat agar kita menjadi manusia seutuhnya, dunia akhirat. Bânnè ijazah. Èngghi lagi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi semangat, enten? Semangat, Pak. Lè'-alè' sè raddhin semangat. Torè, sè raddhin, sampèyan ta' raddhin. Pastè sè raddhin. Kaulâ prihatin siswa-siswa mangkèn. Laèn bâ'-lambâ', siswa mangkèn nèka sè koca' triple S student. Murid 3S. Style number one, school number two, skill number three. Style number one, gaya nomer sèttong. Na'-kana' asakola nèka dhâr-mandhârân tadâ'â è Miftahul Huda. Sè bânnya' kana nèka style number one. Engko' budhu ta' ngurus, asakola ta' ngurus, sè pentèng gaya nomer tong, betul? Nèka la dhâjâ kabbhi nèka. Style number one, gaya nomer tong. Ajhâk. Sè palèng apa? School number two. Sekolah nomor dua. Dinah pokokna sè pentèng agaya, marè agaya asakola. Tèka la ta' bhâjângnga, ta' apa-apa. Sè pentèng absen bâdâ. Sè ketiga nèka terakhir, skill number three, kemampuan nomor sekian. Berarti na'-kana' nèka bânnya' cita-citanya jadi mahasiswa. Setelah jadi mahasiswa, tercapai cita-citanya. Sè èpèkkèr nèka, pasca mahasiswa, mau ngapain? Mon ghâ-oghâ empèyan bânnya' na'-kana' è kassa, lulusan sarjana hukum Jogja, dâpa' ka romana ajhuwâl jhuko' dâ' Kalimantan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon lè'-alè' binè', kaulâ mènta alè' ta' sakola ka Anton nèka, cita-cita tarola setinggi langit. Bâdâ madrasah jhubâ' è roma kaulâ. Madrasah anyar, jhâu bân ka Anton. Kèng kaulâ ta' bisa loppa ka madrasah nèka. Polana bâdâ tolèsan nè'-kènè'. Napa? "Kun rajulan rijlahu fis saro wa himmatuhu himmatun fis suro." Jadilah laki-laki yang kedua kakinya di atas tanah, tapi cita-citanya di atas bintang kejora. Bolehlah kita miskin, ndak apa-apa. Miskin itu adalah penghalang bagi pendidikan, tapi bukan alasan untuk tidak berpendidikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ah, mantap. Terus, Bu. Bapak, Bu, Ibu, nèka ibroh ka Pangèran. Kaulâ omor ta' dâpa' 30, ghi' dâ-ngodâ ghi' ta' andi' binè, tapè la apidato. Sè ngènè'aghi po-seppo. Padahal mestinya sè apidato nèka sè seppo. Kaulâ ngèdingngaghi, ma' tabhâlik. Adâ' polè, hanya ilmu alasannya. Yang kayak koca', "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Terrosaken lagi. Ta' bhusen, Bu? Oh, ma' bhusen ka sè manis nèka bahaya, men. Nèka lora favorit, coba, coba. Para hadirin rahimakumullah. Maniat dâri kepala sekolah bhender ampon, dâri na'-kana' jhughân bhender, panjhennengngan samangkèn selaku wali murid. Manabi terro majuwâ madrasah ka'anto nèka, manabi lulusna terro saèya, butuh kerja sama dan sama kerja dari tiga komponen. Hanya kerja sama itu omong kosong, sama kerja juga yang paling penting. Sèra, pertama al-walid, orang tua, yang kedua al-walad, anak, yang ketiga nèka sè èkoca' al-ustad, Pak Kiai. Ketika kaulâ akuliah S2 è Malang nèka, wah, berdhâbu, kalau ingin menghasilkan sekolah yang baik, maka harus ada simbiosis mutualisme dari tello' bhârâng. Tello' orèng, tello' komponen. Napa? Pertama, parent. Parent nèka sama dengan stakeholder. Sè kedua nèka adalah teacher, ustad. Sè ketiga nèka adalah student atau murid. Sampèyan nèka mon abhânta ma' cè' tèngghina bhâsana, ra, bhâsa populer. Kaulâ èkritik sapanèka. Kèng kaulâ mator. Kaulâ segghut apolong bân kiyaè apidato ka dhisaan, pas kiyaè nèka bhâsa sè èangghuy bhâsa dhisaan, bhâsa awam. Tèka'na doktor-doktor. Kaulâ mator, "Ma' pas sapanèka, Kiyaè? Apa jhâ' ka orèng awam? Khatibun nas bi qadri uqulihim, mon abhânta bân orèng dhisa, bhâsa dhisa kèya." Kaulâ pas mator, "Mon sapanèka terros sampè' kiyamat pagghun awam, Kiyaè." Èngghi, Pak. Ndak apa-apa ngomong populer, sè penting sih diterjemah dengan baik. Ma' lè dâpa' pessen nèka, ma' lè ajhâr. Nèka gunana pengajian. Harus ada hal baru. Ndak boleh yang lama-lama terus. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para rabu rahimakumullah. Terus napa solusi berikutnya? Ka'dinto. Para ustad, para kiyaè, para wali murid, para orèng seppo, para santrè sadhâjâna, sè berikutnya nèka adalah lakona lakonè, kennengnga kennengngè. Tugasnya kiyaè nèka dhâddhi kiyaè. Tugasnya santrè dhâddhi santrè. Jadilah santri yang baik, santrè sè ta' gung-tanggung. Kaulâ palèng bâji' santrè gung-tanggung, kaulâ palèng bâji' kiyaè sè gung-tanggung, kaulâ palèng bâji' wali murid gung-tanggung. Mon maju jhâ' gung-tanggung, maju sakalè. Èngghi, Bu. Mon maso'a, maso' sakalè, jhâ' maso' ro-saparo, ta' nyaman. Betul, Pak? Sè ngoca' nèka orèng Katapang, orèng Madhurâ ca'an ghâ-oghâ, betul, ghi? Lakar ghâ-oghâ ongghu, kaulâ bân embu' nèka, kaulâ andi' embu' è roma, taghân embu'na. Oh, binè' ambu' lakè'. Oke, atanya rèya, dhâggi' èpecat dhâddhi kameramen. Dâ' remma, embu' kaulâ adhâbu awasiat ka kaulâ. Jhâ' dhâddhi generasi angghâi. Bâ'en, Cong, jhâ' dhâddhi angghâi. Napa angghâi, Mi? Angghâi rèya nyolek ta' dâlem, ngabbher ta' tèngghi, ghung-tangghung. Don't be angghâi generation, but be, jadilah generasi-generasi kupu-kupu. Kupu-kupu, mon ca'na rèng Telaga, napa, Pak? Maranyèng napa? Apa? Pak Kepper. Mon ca'na rèng Tebota, butterfly. Ajhâri bhâsa Inggris ya, berarti tak disurus. Kaper nih. Kaper ka'dinto adalah hewan yang baik. Kaper itu hewan yang cantik, the most beautiful. Paling bagusnya hewan ini kaper. Na'-kana' nèka mon menyimbolkan nè'-binè', rajin pakai kaper. Perempuan cantik seperti kupu-kupu. Nggak seru kalau perempuan cantik seperti badak. Nggak bisa, gitu. Semuanya seperti kaper nih, gitu. Kaulâ andi' kanca nèka arayu cewek. Mah ngoca', "Dik, matamu bagaikan buah kelengkeng. Pipimu seperti apel, merah merekah. Bibirmu seperti delima. Hidungmu seperti kelampok." Pas sè binè' ngoca', "Wah, Mas, berarti wajah saya pasar buah dong." Kosa'. Oh, bukan begitu. Semuanya kupu-kupu. Na'-kana' kènè' suka dia kupu-kupu. Anak tua, ya, dia suka juga. Ndak ada orang yang tidak suka kupu-kupu. È Madhurâ nèka mon bâdâ kaper è roma, ta' èbâghi patè. Allah, bâdâ tamoy, walaupun kaulâ mangkèn ta' onèng napa hubunganna tamoy bi' kaper. Itu nunjukkan bahwa kaper itu dicintai. Tapi jangan pernah lihat hasilnya. Jangan pernah lihat garis finishnya. Lihat prosesnya. Kita bukan Jose Mourinho yang hanya penting pada hasil, bukan. Lebih pada permainannya. Lebih pada Barcelona, walaupun kaulâ sakè' MU kala rè'-bâri'. Kaulâ MU sejati, kaulâ anggota MUI, Manchester United Indonesia. Para hadirin, para rabu, ka'dinto maksod kaulâ. Asalla kaper nèka adalah ola'. Bu, asalla kaper nèka ola'. Bân ola' bâdâ duwâ'. Bâdâ sè abulu, bâdâ sè ta' abulu. Kènè' binè' tè-ngatè ka ola' sè abulu. Mon merrè sè abulu nèka, bârâ. Nèka ola'. Rè', kalèbunna sapa sè talaghâ? Saporana, ma' kalèbunna ghâjâ'. Terus lagi nih, Bu, ghi. Para bapak, para ibu sekalian rahimakumullah. Ola' ka'dinto makhluk paling menjengkelkan, paling menjijikkan, paling bikin benci, bikin ilfil, bikin bete. Nèka ola'. Eppa' kaulâ, kèta bâto nèka, mon bâdâ ola', ètèddhâ èpatè'è. Anapa? Tako' ghâtel. Bâdâ bhâko' ècapo' ola', langsung pakè pestisida. Mangkèn è jhâbâ nèka, èobbhâr ama ola', walaupun è kètab nèka ta' ollè ngobbhâr hèwan sebenarnya. Ola' la terros sapanèka. Coma ola' ta' pegghâ' pangarep, engko' atrakata, entar ka kepompong. Dâpa' kepompong atrakat, ta' kalowar sampè' marè, lèkoran arè buru kalowar. Ketika kalowar, simsalabim, kaper dhâddhina. Jhâ' ghâughâ dhâddhi orèng. Bayangkan, mon pas ola' ghellâ' nèka atrakat, ghi' ta' marè trakat kalowar, bânnè kaper, tapè monster. Mon na'-kana' ghi' ta' marè asakola, pas la kalowar, ta' atrakat kadâ', ghung-tangghung, napa dhâddhina? Dia akan jadi sampah masyarakat. Kaulâ atanya'a mangkèn. Bâdâ'â orèng Talaga nèka dât-ngodâdhân, nyo'on pangapora, Lè', ngeras-ngeras kompolan, kèng nabung ngoca' kaulâ. Dât-ngodâdhân, obu'en mèra, bâdâ. Ta' asakola, ta' mondhuk, bâdâ. Ngokor jhâlân ka bârâ' ka tèmor, bâdâ. Nèka nè sè èkoca' generasi-generasi angghâi. Mon bâdâ Pa' Kalèbun, nyo'on pangapora, Pa' Bun. Kaulâ ta' ngono ghi, mon bâdâ pa' kalèbun. Bâdâ kadhâng bhântowan, kadhâng dâpa', kadhâng ta' dâpa', nèka nyamana kalèbun tangghung, kalèbun. Mon bâdâ kèyaè, kadhâng ngajhâr, kadhâng ta' ngajhâr, nèka nyamana kèyaè. Padâ ghi nè, bupati padâ, presiden padâ, sèra apa sè tangghung nyamana angghâi generation. Dan saya paling benci generasi-generasi angghâi ini. Mon maju jhâ' ghung-tangghung. Bân lebur jhâ' kengko', Ka'. Lebur, Lè'. Mon lebur lamar kuliah. Lagi-lagi, jhâ' ghettong si orèng, jhâ' ghung-tangghung. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ngoca' ghi' ta' kabbhi. Para hadirin rahimakumullah, kaènto ibrah dari Allah untuk kita. Jangan jadi generasi-generasi tanggung, generasi-generasi pas, pastè. Pasti pas, Pertamina makin pasti pas, apa lè madrasah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ki semangat. Kennengnga, lakona lakonè. Bâdâ orèng apidato nèka kassa' kèyaè terkenal nyamana Ki Nurul Garung. Nèka acarèta, kaulâ aghellâ'ân. Nèka mon ta' teppa' kennengnga. Sèttong arè nèka bâdâ orèng andi' kan pao. Maca koran yang-sèyang. Wah, ghulâ-ghulâ yang-sèyang nèka pas temmo bâdâ pao nèka aghuli. Ma' aghuli tang pao. Sè ngètèghu na'-kana' kènè' omor 7 taon. Naè' pao, binè'. Ta' asempagân. Padâ. Buh, ma' wah, dâ' iyâ rèya, ya. Toron, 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 toron. Mon bâ'na terro pao, ta' osa naè'. Anu bhâi, dhuwi' bhâi, mènta bhâi ka engko', èberri'na jhâ' ngèco'. Pas èberri' pèssè 50.000. Napa nèka? Kabelli calana. Molè ka romana. Entar lapor ka embu'. Embu' entar kerja. Ma' ollè pèssè 50.000 bân, Bing. Èberri' ma' dâ' iyâ. Ma' dâ' iyâ. Kabâlâ. Kaulâ ghellâ' ta' asempagân. Soro toron èberri' pèssè 50.000. Pas ngoca' sè binè', "Mon na'-kana' kènè' 50.000, pas rajâ polè bârâmpa?" Akhèrra dâ' remma. Akhèrra nèka para hadirin para rabu. Ka ollè lèma arè, marè ghânèka. Pas karè sè towa nèka embu' nèka pas entar ngala' pao kèya. Pas ta' asempagân. Teppan maca koran sè madâjâ nè. Ma' aghuli, ma' santa' ghulina. Ètèghu, abu, ma' rajâ rèya. Akhèrra soro toron ghighiri. Jhâ' dâ' iyâ ra. Jhâ' ngala'an pao rajâ ngajhi ta' teppa' bân. Pas èberri' pèssè 500. Ma' 500 kabelli silet. Bâdâ emma silet, ah. Wallahu a'lam bishawab. Para hadirin, para rabu, kennengnga nè kennengngè, lakona lakonè, jhâ' overlapping lah. Bupati, bupati sè bhâghus, kèyaè-kèyaè sè bhâghus, santrè-santrè sè bhâghus, wali murid, wali murid sè bhâghus. Kaulâ pernah èdhâbuwi dhi panjhâdhi' kaulâ, Al-Allamah nèka Abdul Qadir Bira nèka adhâbu kaulâ, "Cong, santrè bi' kèyaè rèya padâ bi' lakè bân binè." Ponapa? Istifadah, palèng ngala' kaontongan. Betul, Cong. Santrè rè nambu' atoro' dâ' kèyaè. Betul, sè binè' nambu' atoro' ka sè lakè. Tapè padâ bân rèng abhâjâng rèya, makmum bân imam. Imam ka'dinto mon la asojud sahwi, makmum nambu' sojud sahwi. Makè sahwi nèka sunnat hokomma ka imam, ka makmum wajib. Anapa? Karna yabtulu as-shalat, tabtulu as-shalat bil mukhalafah al-ba'idah. Tapè jhâ' loppaè bâ'na, yâ, mon tadâ' makmum, ta' ollè ghânjhârân 27 imam. Mon tadâ' binè, lakè tep-ketteppan. La-nyalana sè binè' ta' ghi' bughi, kancèngè labâng tao sè cellep ta' ghi' bughi. Padâ. Kèyaè jhughân samè, kennengnga kennengngè, lakona lakonè. Kèyaè nambu'è hormat, kèng kèyaè ta' ollè mènta hormat. Nèka konseppa. Mola mbâ' sapanèka, istifadah, ca'na na'-kana' kampus, simbiosis mutualisme. Sami-sami ngala' kapentingan. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus lagi nih, Pak, Bu. Pas. Berikutnya, ini kenapa? Bhâbhâjâng. Adâ' polè lè' bhâbhâjâng. Mon terro alèm bhâbhâjâng. Niltu hadza bilisanin sa'ul wa qalbin aqul. Sèttong arè kaulâ tanya'aghi bân tong kèyaè, "Empèyan nèka ma' pènter, ra?" Ajâwâb kaulâ, "Ghi' buru onèng empèyan, yâ." Aghâjâ'. Napa rahasiana, ra? Bâdâ ca'-bâca'anna? Oh, bâdâ. Napa? Ajhâr. Anapa? Karna prinsip kaulâ sapanèka. Bâdâ sèttong alumni Jabatan nèka, ghi. Entar ka kaulâ, Bu. Bah, entar nyabis. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Napa, Dra? Nyo'ona barokana, ra. Ngoca' kaulâ, mon andi' barokah, kala' kabbhi. Jhâ' sapanèka, ra, kaulâ mènta jâsa'an. Jâsa'an napa? Tegghu sakèlan. Kaulâ ta' andi', mon teppa' sakèlan bâdâ. Songay rajâ ta' andi', tasè' rajâ bâdâ. Enten, ra, kaulâ mènta ca'-bâca'an, kaulâ pèssè ta' patè lancar. Wah, terros mènta ca'-bâca'an sè malancar ka pèssè. Tanya kaulâ, "Sampèyan lako napa, Dra?" "Tadâ', ra, coma dhâddhi ghuru ngajhi." "Oh, sapanèka, èngghi. Oke, torè, pon. Ngala' kertas bi' pulpen, dhuliyân, mon ta' dhuliyân, ta' ijazah." Berka' nèka pondhuk. Nyabel ngon semekos, pon. Bâli ka kaulâ, "Kènto ra, kènto ra, yâ." Torè, Fatihah sè partama, tawassul dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Boleh. Sè kedua, sahabat sè empa', Abu Bakar, Umar, Utsman, wa Ali. Sè ketiga, Wali Songo. Sè keempat, èssèna congkop è bâta. Cokop, ra? Bâ korang sèttong, sèra, Ra Tohir sè kaloppaè. Kaulâ sè ajâgâ, Pak, nèka. Nolès nèka. Napa, ra? Nèka, nè, ca'-bâca'anna. Nolès, ghi, mon ta' mandhi, garansi uang kembali. Nyabis kaulâ nèka. Napa, ra? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alako pabhâjâng. Mandhi, kori. Kaulâ serius, ra. Kaulâ serius, ghi. Sampèyan terro napa, ghi? Pèssè, ra. Terro pèssè ta' alakowa. Apa kata dunia? Malaèkat nèka bâdâ 10, lagi, lagi. Malaèkat sè partama napa nyamana? Malaèkat sè terakhir? Malik. Malaèkat sèra tugasna atanya kobhurân? Mungkar Nakir. Malaèkat sèra sè tugas ajâgâ sowarghâ? Malaèkat sèra tugas ajâgâ HP? Bâdâ ghânèka. Bâdâ sèttong malaèkat, tugasna nèka nyarè rejekkè, ngator rejekkè. Molaè dâri semmut sampè' dinosaurus nèka sè neggu'. Nyamana Jibril. Jibril. Mikail, sorry. Mikail, nèka nyama pandâ'ân, nyama lanjhângnga Mikail Jackson. Tapè, Bu, ta' pernah nèka malaèkat Mikail dâteng ka talaga pas ngoca', "Kè Khairuddin, nèka mandhâr sakala sampèyan," ta' pernah sapanèka. Ta' dâteng nèka ka Duputera, nèka mobil kala sampèyan, ta' pernah sapanèka. Napa sè èkalako Mikail nèka? Madâteng aèng ojhân. "Yunzilu ma'an minas sama' wa yunbitu ma fil ard." Maèng nèka maodi' bhârâng sè bâdâ è bhumè. Ca' Madhurâna ongghu kaulâ bân sampèyan èpakon alako mabhâjjheng. Allah itu punya sunnatullah. "Wa lan tajidu li sunnatillahi tabdila." Mon Allah nèka pengen kita kenyang, disuruh makan. Kalau Allah pengen kita kaya, disuruh kerja. Kalau ada yang tidak seperti itu, itu berarti orang hebat. Oke, para hadirin, kaulâ setuju bahwa bânnya' orèng sè èparèng soghi tanpa alako, kaulâ setuju. È kètab Kifayatul Atqiya nèka bâdâ dhâbu sanèka. Bâdâ sèttong orèng nèka insyaallah wali, nyamana sèra Abu Yazid Al-Bastami. Nèka èparèksanè orèng. "Abu Yazid, apa? Empèyan nèka ta' alako, empèyan nèka ta' rè'-berrè', tapè anapa empèyan ma' ollè rejekkè bânnya' dâri Pangèran? Dâ' remma rahasiana?" Nèka pas duka, Bu, pas adhâbu, "Allah itu masih memberi makan babi dan anjing yang tidak dimuliakan syara. Masa tidak memberi makan Yazid Al-Bastami?" Allah nèka para tarètan, ghi' makanè patè' bân cellèng. Masa Allah ta' makanna orèng talaga bi' kaulâ sè Islam nèka? Ta' maso' akal. Tapè sè adhâbu nèka insyaallah orèng wali, tarakatta possa'. Tarakatta nèka lebbiyân bi' lakona kita. Kènga'è nèka kèlè', ghi, kita orang biasa, beliau orang luar biasa. Orang luar biasa bolehlah menggunakan cara luar biasa. Orang biasa pakailah cara biasa. Yo belajar kalau mau pintar, oke? Siap? Are you ready? Ready, Mas Bro? Allahumma shalli ala Muhammad. Terrossaghi enten. Terrossaghi enten, Bu. Sampè' bilâ? Lagghu'. Wani piro? Aghâjâ. Para hadirin rahimakumullah, berikutnya. Faktor lain, faktor X. Faktor berikutnya adalah faktor X. Napa? Terakat bâjâna. Alako ngèrèng, èyatorè. Jhâ' kaloppaè ada Allah di atas kita. Bâdâ orèng cerdas nyamana Albert Einstein, orang paling cerdas abad 21. Nèka orèng Yahudi, kan. Nèka mengatakan, di atas akal kita ada something with name God. Ada satu yang namanya Tuhan. Seorang èkoca' Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali mengatakan, "È attas akal nèka bâdâ Allah." Nèka sè èkoca' filsafat Al-Ghazali. Napa? Dân kaulâ lè'-alè', bu-embu, ka'-kaka', nèka alhamdulillah la asakola S2 è Malang. Kaulâ ana' buwâna Pak Imam Suprayogo. Kaulâ rektor Al Khairat. Pak Rektor kaulâ. Kaulâ bhâsa Inggris, ya, little-little bisa lah. Populer, alhamdulillah. Buku la maca bânnya', kètab la posta. Kaulâ mangkèn aghâbây teori roma nèka nyamana prakom. Dari nol sampai bisa maca kètab, just 3 months, hanya 3 bulan, selesai. Dan itu sudah sukses. Hanya 3 bulan. Alhamdulillah, hadza min saadati. Sèttong arè kaulâ sakè'. Rè'-bâri'na sakè'. Seminggu kaulâ sakè'. Ta' ka pangajiân. Entar ka dokter, ca'na dokter, "Empèyan nèka sakè' infeksi tenggorokan." Ciri-cirina mon aghâlunyu' sakè' è ghârrungan nèka. Wah, ta' dhuli bârâs, ngènom obhât rang-larang ta' bârâs. Wah, bâdâ kanca kaulâ dâteng dâri bâru. Nèka na'-kana' kanca kaulâ molaè ghi' kènè'. SD ta' lulus, MI ta' lulus, napa polè maca kètab? Pas ngoca' kaulâ, "Ra, apa, cè', Bos? Ding-ngèding empèyan sakè' kowa." "Iyâ, Bos." "Sakè' apa, Ra, yâ?" "Mon aghâlunyu' èbhâr sakè'. Nyamana infeksi tenggorokan." "Bânnè, Ra. Ghânèka sakè' kancèngan." Kaulâ ngoca', "Apa kancèngan, jâ?" "Bâdâ tambâna, Ra. Ca'na rèng Madhurâ kancèngan, tambâna ngala' aèng, aèng nèka berri' kancèng sè marè èangghuy. Sabâ' ènom. Bi' kancèngnga, enten, Ra, aèngnga malolo." Kaulâ pas aghellâ' kaulâ, Bu. Engko' rè sakola S2, Cong. Bânnya' prestasi sè èkaollè engko', rè. Engko' rektor Al Khairat, engko' lora è Tebeta. Mabâli kondang gitu loh. Paghi' èsoro ngènom aèng kancèng. Ta' maso' akal sakalè. Berri' dalil kaulâ, Bu. "Hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun?" Pas ngoca', "Empèyan ma' cerewet ghâllu, Ra, jâ. La ènom marè, jâ." Saponta Qur'an nèka, la ènom bi' tadâ' kètab nèka. Akhèr karna jhân sakè', ènom dhi kaulâ. Dengan niat, ghi' sè onèng bârâs. Tapè sè pertama nèka niatta, kaulâ terro makacowa na'-kana' nèka. Adâ' hubunganna, para hadirin, para tarètan. Aèng èberri' kancèng bi' sakè' adâ' hubunganna. Sè ngènom bârâs ongghu, terros. Karè kaulâ sè todus. Ternyata rato sè nèka kala ècapo' kancèng. Itu menunjukkan broken nèka bâdâ. Sè koca' du'a nèka aghuna. Kaulâ makè akuliah sampè' ke luar negeri, ke New York, ke Harvard, ke Oxford, terserah. Sampè' ke akhèrat na' kuliah, kaulâ pagghun parcajâ broken nèka bâdâ. Orèng Madhurâ ta' maso' akal, yâ. Mon lakar ta' parèng dhi Pangèran, napa? Nèka, Bu. Ollè kaulâ acarèta, Bu, ghi? Ghi, Pak? È roma kaulâ, kaulâ ta' onèng mon daerah Nyoates. Kè mon daerah Mekkasân nèka, daerah nèka bâdâ duwâ', daerah lao', daerah dâjâ. Daerah lao' nèka, ghi, pesisir selatan, nèka rata-rata berpendidikan, minimal SMA. Tapè orèng kèng mèskèn. Pegawai kèng mèskèn, sè soghi sè korupsi. Biyasa kadhâng. Daerah dâjâ nèka, masya Allah, empèyan daerah sè koca' sana lao', ngoca' Sarimi kan ta' bisa. Sarimi. Mi sedap, mi sedep. Daerah kasongguwan nèka. Daerah Bujur, daerah Stabber, kabbhi nèka rata-rata pendidikannya maksimal SMP. Mangkènan tok sè sadar. Kaulâ pas mèkkèr, tapè kèya soghi nèka. Kaulâ ta' abit nèka sè mèkkèr, ma' pas bisa, yâ, ca'na ètaklim jâ mon orèng alim soghi. Iyâ, ma' terbalik, orèng pènter ma' kèng mèskèn, orèng sè bhudhu ma' kèng soghi. È Malaysia sukses, è Arab sukses, roma jâ-rajâ. Pebintang nèka roma ghântheng kabbhi. Adâ' orèng. Akhèrra napa? Sèng bit-abitan kaulâ nemukan teorinya. Oh, rèya rè sè èkoca' du'a bi' barokah pola. Napa? Daerah lao' nèka pènter, lebbi matematika, terlalu pènter malah. Sèngko' sèng bâdâ ghuru entar ka essa, sèng bâdâ orèng towa entar ka essa. Nèka sè acabisa obâng, sè bâdâ napa sè nyangowè ghânèka nyangowè tok nèka mèkkèr. Engko' tang gaji 2 juta, pas bâgi tang orèng towa bi' tang majâdi 100.000, kar 1 juta 100, rugi engko'. Matematikana èangghuy, sè orèng dâjâ enten, Engko' aberri' pèssè ka rèng 300.000, ghellâ' 200.000, engko' yakin èghântè'è Pangèran bânnya'an polè. Sukses, nè. Itu sè èkoca' di luar nalar kita. Bânnya' kèra ghânèka. Alhamdulillah. Mangkana mon bâdâ orèng apidato, cabis bânnya', lagi, Pak. Bhunten, Ki Nurdin, bisa anu, kaulâ ikhlas. Kaulâ nèka, Bu, mon apidato ikhlas. Napa ikhlas? Insyaallah ikhlas. Mon entar apidato, pas bân tuan rumah nèka ghi' èberri' pèssè, bânnya' pèssèna. Kèng tuan rumah ta' sabbhâr, kaulâ ta' senneng. Sè èngala' pèssèna. Mon pas tuan rumah nèka sabbhâr, aberri' sakonè', kaulâ bhunga sara. Anapa? Sambrâman nèka samporna. Mon tuan rumah ta' aberri' pèssè, kèng ngèr-sangèran samporna, kaulâ senneng sara. Kèng taon dâteng ta' abâli polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, ya. Nèka, Bu, nèka conto, ghi. Sè atarakat nèka bânnya'. Kaulâ nèka di antarana ollèna tarakaddhân. Kaulâ andi' bhuju' è Dâjâ Tèmor nèka, nyamana Abdul Hamid bin Isbat, nèka kèyaè penyanyar. Andi' binè nyamana Halimah. Abdul Hamid Halimah. Halimah Abdul Hamid. Atarakat 20 taon. Sè èso'on ka Pangèran nèka duwâ', na' poto santrè sè bhâghus. Santrè sè bhâghus, na' poto sè bhâghus. Tarakatta 20 taon. Èkabâlâ, Pak. Siap, Ki Hairudin? Siap nèndhâ? Siap nèndhâ, Pak? Bu, siap nèndhâ, Bu? So, insyaallah nangki, nah. Ta' ghâghâ, insyaallah, ghânèka bhender nyowates. Siap. Oh, iya, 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 sini, kan? Tarakat sè pertama napa? Lakè binè duwâ'ân nèka ta' ambu apasa 20 taon. Siap. Èngghi, Bu, 20 taon nèka ta' ambu apasa. Sampè' sèttong malem sè èkoca' Nyai Halimah nèka maco bherrâs è songay. Mon lambâ' nèka kèyaè maco dhibi', mon ca'na embu' kaulâ, mon kèyaè satèya'an, jhâ' bi' lora satèya'an, andi' penyakit. Penyakit napa, Mi? Pandâ' tanang. Aghâ' maco bherrâs, tanangnga ta' dâpa', ta' dhugghâ, èpacowaghi dhi' orèng. Mokka'a mobil, mobil ta' dhugghâ, bukka'aghi dhi' orèng nèka. Mon nyetir dhibi', nyetirraghi. Nèka mangkèn. Mon lambâ' enten. Bâkto maco bherrâs, bherrâs dhâddhi emmas, èbuwâng. Pas berka' ka dâlem, èjâgâi Kè Hamid nèka. "Kè Hamid, jâgâ sampèyan, sampèyan nèka ta' èhlas. Sampèyan nèka kalèro du'a." "Anapa, Cè'?" "Sampèyan ta' mènta na' poto bân santrè sè bhâghus, sampèyan mènta pèssè ngara. Anapa ma' ghighir sampèyan?" "Kaulâ ghi' bhuru maco bherrâs dhâddhi emmas." Pas dhâbuna Kè Hamid, "Enten, Lè', kaulâ pagghun padâ bân sampèyan, padâ kompak. Kaulâ mènta du'a nèka ana' bi' santrè. Ghânèka kèng cobâna ghâdhiyâ, ghâdhiyâ nè'-binè'." Ontong èbuwâng bi' ghâdhiyâ. Ompamana orèng Telaga pas maco bherrâs dhâddhi emmas èpaka'emma'a, Bu? Èbuwângnga. Buwâng ka bâta. Para hadirin rabu, nèka sè pertama. Ta' sanggup, ta' napa. Sè kedua, Kè Khairuddin nembu sanggup bân sampèyan. Napa ghânèka? Nyai Halimah nèka bân Kè Hamid selama 20 taon ta' pernah apolong tèdung. Ta' pernah ajhâma'. Napa jhâma' nèka? Bâdâ duwâ' nèka. Mon èkala' dhi-adâ' nyamana jhâma' takdim, èkala' dhi-budhi jhâma' ta'khir. Ta' pernah apolong tèdung, ta' jâgâ, sè lakè' hatam Qur'an sakalèyan, sè binè' hatam Qur'an sakalèyan. Satu kali hubungan seksual nèka, du orèng sè hatam Qur'an. Selama 20 taon istiqomah. Apa yang terjadi berikutnya? Buktèyaghi saos. Tobhâtân nèka nemmo bu santrè, na' potona sèra, Kè Hamid Nyi Halimah, pondhuk pesantren Darul Ulum Dâlem Bârâ', Al-Hamidi Dâlem Tèmor Gianyar, nèka potona sèra, Kè Hamid kabbhi. Sè koca' pondhuk pesantren Paiton Nurul Jadid nèka, tong-sèttong pesantren Indonesia Dâlem Tèmor, sè andi' MA internasional, nèka potona sèra, Kè Hamid Nyi Halimah. Èlmona Kè Hamid Nyi Halimah pesantren, masya Allah, ka Pontianak nèka bâdâ. Samarinda bâdâ, ka Malaysia bânnya', ka Brunei bâdâ. Ècapo' tirakat 20 taon nè, bahkan hampir seluruh Madhurâ nèka pernah arassa'aghi èlmona Kè Hamid Nyi Halimah. Nèka tirakat. Tapè mon atirakat, pateppa', jhâ' ghun-tangghun ca'na sè ghellâ'. Èngghi, Bu, ghi? Nèka bâdâ carètana. Ollè bâdâ carèta, Pak? Ollè, Bu? Lè', lè'. Apa, Pak? Andi' ana' presiden. Maso' nèka pamangkat. Tengnga malem biyân, sè bi' ana' presiden, ngala' co'-konco'an. Pas sè binè' ngoca', nèka mon sè binè' atarakat ta' teppa' biasana. Napa sè binè'? "Eh, Ka', apa, Lè'? Ma' ta' nyaman okoran presiden, ta' mantep." Nèka pas mèkkèr, "Iyâ, Lè', yâ. Mambina orèng Telaga, dhâddhi presiden, bârâ' ghâllu, Lè'. Cokop menteri ta' la nyaman. Dâgghi' dhina molè tellasan tadâ' na' ngèbâ kawalan cè' bânnya'an, menteri la cokop." Akhèrra ètambâi okoran menteri. Dâpa' okoran menteri, ghi' korang tora. Korang mantep laghi'. Iyâ la, dhâddhi gubernur ta' la nyaman, Pa' Dekarwo, songodhâ ghâghâ' juwa. Akhèrra ngala' okoran gubernur, ghi' korang tora. Ngala' ka bupati, korang tora, sampè' ka camat. Ta' latèn pas ngoca', "Hansip la hansip kor nyaman," ètekka'aghi, Pa'. Apa? Nèka sè èkoca' tarakat ghun-tangghun. Mon atarakat apa teppa' sakalè. Mangkèn nèka bânnya' kennengngan tarakat. Ta' osa entar ka ghuwâ. Napa? Entar ka pasar nèka tarakat. "Biqadri ma tata'anna, tanalu ma tatamanna." Ca'èpon ta'lim. 100% usaha kita, demikian juga nanti hasilnya. Bâdâ sèttong kèyaè nèka abâk sombong, orèng dhisa. Andi' kanca kèyaè è kottha, èsoratè, "Empèyan ka kanto?" "Entar." "Napa, Ca'na?" "Torè, adu kasaktèyan mangkèn. Empèyan nèka kèyaè kottha. È kottha bânnya' ma'siyat. Kaulâ nèka, uzlah. Tadâ' ma'siyat è dhisa nèka, sakonè'. Torè adu kasaktèyan." "Torè," ca'na kèyaè kottha. "Kèng ghântèyan, marè kanto empèyan ka roma kaulâ." "Siap." Kèyaè dhisa nèka, kèyaè kottha nèka ètotop matana, pas èpajhâlân è somor. Somorra pakè' parèghi. Kènè' lècèn èsèram dhi' aèng, soro berka', totop matana. "Berka' empèyan, mon ta' ghâggâr hebat." Berka' kèyaè kottha nèka, ta' ghâggâr. Marè sanèka èonjhâng, "Mangkèn ghântèyan, empèyan sè èsoro kaulâ." "Napa?" "Ka roma kaulâ è kottha." Entar dâ' kottha, kèyaè dhisa nèka. "Èsoro napa kaulâ? Èsoro ngabbher?" "Enten, ta' osa." Totop matana. Ajjhâ', jhâ' totop matana. Èkèbâ dâ' kolam renang è hotel. "Empèyan ta' osa ka somor. Ajhâlân neng kolam renang pèngghirân nèka. Jhâ' totop matana, jhâ' berka' on-laon bhâi. Ollè saparo ghâggâr tebbhughân." Nganti la pokang man-kamman. Anapa? Yâ èngghi, mon orèng Telaga, na'-kana' ngodâ kanto ta' pacaran, kaulâ ta' kasambu', è kanto ta' padâ-padâ cewek. Bâdâ, Mas. Kèng palèng enten, sè èkoca' kasambu' nèka mon andi' kasempadhân alako jhubâ' ta' alako, itu hebat. Mungkin tako' ka eppa', tako' ka embu', tako' ka ghuru, ta' hebat. Tako' ka Allah, baru hebat. Nèka buru tarakat. Mon lambâ' cobâ rè kenapa? Bâdâ pokang èghâttong saparo, pas dârâ ghi-ghiri. Mon mangkèn enten pokang ghus-bhâghus nè, arogan nèka cobâna mangkèn. Dhâddhi mon kèyaè mangkèn nèka kowat kacobâ'ân, kowat dâri proyekan bupati, kowat dâri co'-ngèco' ebbos, kowat dâri sè koca' maksiat, nèka insyaallah cera' wali. Cobâna berrâ' polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin, nèka pon sajhâm satengnga'an ngara kaulâ apidato. Korang, sih? Korang, Bu? Mon pas ghâggâr dâ' remma kaulâ marèn. Enten torèna. Insyaallah, qalla wa jalla. Sakonè' kèng mantep. Kènè' kèng alegget. Nyengnga'. Terakhir, para hadirin, para rabu, kunci terakhir nèka napa? Marè tarakat marè, marè bhâjheng marè, napa? Istiqomah. Kalimat mudah tapi berat pelaksanaannya. Kalimat ringan tapi sulit aplikasinya. Kaulâ yakin, lagghu' nèka, insyaallah ustad jân semangat. Ustad-ustad seragaman nèka jân semangat. Bâgiân red-morèd nèka, bâgiân buk-ebbuk lè'-alè' nèka jân semangat. Bâgiân kèyaè jân semangat. Cuman saya mau bertanya, berapa hari semangatnya? Satu hari oke, dua hari oke, berhari-hari itu yang sulit. Mantan anyar nèka nyaman ta' nyaman, Pak? Ta' onèng. Mon ta' onèng, jhâ' ta' santa'. Oke, Khairuddin, nyaman ta' kabin nèka? Mon dâri ghellâ', dâri mèsem mah nyaman. Jangan salah sangka, orèng koros kadhâ' ghânèka, abuh, biyasana mantep. Jhâ' sakalè-kalè makacau kèyaè. Ca'an nyaman. Sakèng nyaman ngara, Nèka bâdâ kanca kaulâ nèka ètabâtâ ka bulân nèka. Nèka kisah nyata nèka. Kanca dhibi' polana. Ghellâ' kabâlâ nyamana, kabâlâ carètana bhâi. Nèka omor sekitar 35. Ghi' buru akabin. Samènggu ghi' ta' akabin, èpakaco dhi' kaka' kaulâ. Wah, dâmma arabân, bos, sapè towa akabinna. Pegghel panas atèna. Wah, mè' koya sapè towa ko', jâ. Sabellum akabin nèka samènggu sabellum, ngènom jhâmo ngabbhiyâghi. Sè koca' bhughân, ènom. Tellorra bânnya', èontal. Tellorra ajâm, èontal. Tellorra ètèk, èontal. Tellorra embi', èontal. Sakèng terrona, nèka. Dhing malem partama ampèyan, kol 11 malem, mattowana èdhek-dhek labângnga. "Apa, Cong?" "Adhu, Pa', ojhân kabbhi rosa." "Alè' entarè, Pa'." "Apa alè'?" "Ana' alè', alè'." "Uh, ta' onḍing, ta' kalenger, jâ." Ètegghu, pendarahan bânnya'. Èghibâ ka roma sakè', ngamar 5 arè. Pas can bidan, "Sèra nèka lakèna?" "Kaulâ, Bu', pas to'-koto'." "Lè', mon ghi' nyar-anyar, jhâ' bâtek sakalè ngadhek." Kaulâ ta' onèng maksoddhâ. Kaulâ kan mesti ghi' ta' bâlik. Nah, karena binè' towa, ta' cè' ranyeng tang sih. Adhu, bek-tebbhâghân nèka. Arapa nè' binè' rèya ma' cerewet? Atowat palèng ranyeng. Kè' lakè' ma' lako mèkkèr. Jâwâbbhâ napa? Karena nè' binè' nèka andi' colo' duwâ'. Kan pas cerewet. Kè' lakè' lako mèkkèr, cèthak kaduwâ'. Nèka jelas menunjukkan, Lè', bahwa sè èkoca' mantan anyar nèka nyaman. Ma' pas nyaman anapa? Mon ca'na kaulâ andi' duwâ' variabel, duwâ' sebab. Sè partama napa? Karena al-insan jadid yuhibbul jadid. Manusia itu baru, suka hal-hal baru. Makanya istri muda jauh lebih menggemaskan ketimbang istri-istri tua. Sè kedua, napa? Sè kedua nèka kènga'è. Kan pas nyaman. Sè lakè' siap, sè binè' siap, padâ ngarghâi. Kanca tabâtâ nèka, Bu', manabi nè'-binè'en mon la alakèya, ta' kalowar kamar minimal satengnga bulân sabellunna. Tako' sè cellengnga. Aluluran, abeddhâ'ân, amaskeran, ngènom sari rapet bân sari-sari sè laèn. Sè lakè' samè, sè lakè' nèka sè ta' mandi sakalè saarè, kadhâng mandi sakalèyan, mon akabinna mandi saarè lèma kalè. Mantan anyar sanèka. Karena nyaman, dhâddhi nyaman ketemu nyaman. Bagi seorang laki-laki normal kadhâ' kaulâ, perempuan itu sè anyar, mantan anyar, nèka padâ bi' gelas kristal. Gelas kristal nèka gelas tèpès, kèng larang. Arghâna 2 juta lebbi mon asli Itali. Nè'-binè' nèka padâ bi' gelas kristal mon ghi' anyar. Èman, ètegghu' on-laon, tako' pecca. Disentuh pelan-pelan. Èosar on-laon kadhâ' kocèng. Èsèyom on-laon kèya. Mon la ollè 3 taon, 4 taon akabin. Nèka bânnè gelas kristal polè, padâ bi' gelas plastik, ètèmpak lo' napa? Èngghi, jhâ' la towa rèya, ètèmpak ta' kèra bellâ', makè la bellâ', modâ. Ta' istiqomah. Mon kaulâ andi' binè, sadhâ-madhârân sakejjhâ' aghi' bhâi, amin. Amin, amin, ta' mèlom, jân. Bân malem Minggu binè kaulâ èkèbâ ka Sorbhâjâ, nèko biskop. Mon ta' ollè, ta' ollè ca'an sèra, jhâ' binè dhibi', halalan thayyiban. Nèka parlo. Eppa' kaulâ nèka stroke mangkèn, è kursi roda. Tapè dhing ummi ka Sorbhâjâ, ta' maso' ka roma eppa' nèka, ta' ummi nèka rabu. Ta' nyaman, jân. Sakèng romantis. Awet tentrem. Rasulullah nèka cè' romantis. Jadilah suami-suami yang romantis. Istiqomah nè. Jhâ' mon sè bânnè enten. Entar ollè 5 taon akabin, 6 taon akabin, sè binè' lambâ' seksi, bhâdhânna mangkèn akan malolo dhâddhi seksi keamanan. Seksi konsumsi. Mon lambâ' ajâgâ penampilan, mon mangkèn apa? Sèyang-sèyang entar ka langghâr, akotangan malolo. Bhender, Pa'? Bâdâ ta' bâdâ, anto? Pas ta' nyoro abinè polè sè lakè', torè. Sè lakè' padâ bhâi tang ibu, mi. Mon lambâ' asikat sè ngaporong tèdung mangkèn aroko' pas terros iyâ matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Istiqomah the only way. Istiqomah tong-sèttongnga jhâlân. Parcoma teori nèka bhâghus, parcoma kinerja nèka bhâghus, mon ta' konsisten. Orèng ka Malaysia, ka Saudi, mon saarè alako, saarè enten, bâh, bilâ sè soghi. Mon orèng ngasakola, orèng ngajhi, mangkèn bhujheng lagghu' enten, bâh, bilâ sè alèm. Mon la para' ujian, bhujheng ngabbhiyâghi kètab ghi' mon-amman, ka WC bherri' kètab. Dhing ta' taon ujian, adâ' panyèngghâ kètab, bâh. Dhing Ramadan ghi, rèng Madhurâ nèka, wah, Qur'an anyar kabbhi. Èperrèt Qur'an kabbhi. Apa nyamana koca' speaker? Bân langghâr bâdâ speaker, jung-ejjungan. Dhing marè tellasan, èsabâ' Qur'anna, èangghuy taon dâteng dhing pasa'an polè. Nèka nyamana ta' konsisten, nèka ta' istiqomah, jhâ' ngarep hasèl sè bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para rabu rahimakumullah. Ampon, nèka pon la lebbi sajhâm satengnga kadhiyâ. Kaulâ la ta' kowat polè. Laloyo kaulâ, èabi' rèng kanto. Bi-lebbi nè'-binè'. Terakhir, Bu, minta doa, Bu, ghi. Dhâr-mandhârân Madrasah Miftahul Huda dhâddhi madrasah sè manfaat dhunnya akhèrat. Dhâr-mandhârân kiyaèna istiqomah. Paranyèngan, dhâr-mandhârân santrèna alèm kabbhi. Manfaat kabbhi. Dhâr-mandhârân sè hadir mangkèn nèka hajji kabbhi. Dhuli soghi kabbhi. Dhuli matè kabbhi. Mon mènta du'aaghi kan, ha, cè' hebat, ah. Tè-ngatè du'a kaulâ sampèyan. Du'a kaulâ nèka bâdâ kamandhina, lho. Dhi taon dhi' bâri' nèka pasa'an kaulâ èpènta'è du'a dhi orèng. Bâdâ alumni Dubata nèka sakè' sara, 2 bulân satengnga. Eppa'na nèka entar ka kaulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa?" "Si Fulan ka'dissa, ra, sarengnga ajunan, songkan mangkèn sakè', ra, sakè' sara." Kaulâ eppa'na. Lagi terros sakè' 2 bulân satengnga, ra, komplikasi liver, apaan polè, ginjal bân sapadâ. Ta' nèngghuli sakalè, ra, manjheng ta' bisa. Abhujeng tèdung, sossa, ra, nèser, ra, yâ. Lah terros, dâ' ka'dinto, ra, nyo'ona barokah, pas aberri' aèng. Bâdâ remma'a, siyâ' serropaghi. Nyo'ona barokana. Kaulâ bânnè dokter, Pak. Enten dhigghâl, pokokna mènta barokana sampèyan. Akhèrra, pas nyabis, ètegghu dhi kaulâ, buh, ma' tos èbu. Gaya. Cè' nèka bâdâ carètana, Mas. Wah, rèya aberri' cè' bânnya'an, poso du'a kaulâ. Èkèbâ kamar dhi kaulâ. Èbukka', wah, du'a, "Ya Allah, pabârâssaghi, Ghustè, paduliyân bârâssaghi, Ghustè." Serrop dhi kaulâ. Tos èbu, Pak. Akhèrra napa? Èbu kaulâ. Ènto, ènomaghi. Insyaallah, sè èparèngè bârâs dhi Pangèran, sè èparèngè pastè. Amin, ra, amin. Kalangkong, kalangkong. Oh, kalangkong, molè. Kalagguna kaulâ nelpon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sèra nèka?" "Nomer anyar." "Anu, ra, sè bâri'." "Oh, ghi' dâ' remma, sabulân." "Alhamdulillah, ra, matè malemma." Du'ana kaulâ ghânèka. Mon èkatapang ngoca' tokang sèhèr kaulâ, ra. Tapè alhamdulillah, matèna matè teppa'na abhâjâng, teppa'na ruku'. Sè asalla nèka ta' sakè' sara ghi, panas bâdân nèka pas cellep langsung, pas jâgâ ca'na. Abhâjâng-bhâjâng toju' langsung. Alhamdulillah, jâ' pas ruku' pas matè. Berarti panjhennengngan, nèka ghi, likulli syai'in hikmah, kabbhi andi' hikmah. Mon panjhennengngan terro matèya matè bhâghus, matè abhâjâng, entar ka Dubata ngèbâ tos èbu. Adu'a nèka, Bu, pabhâjeng, atrakat pabhâjeng, kèng jhâ' kaloppaè, jung-bhâjengan lakona. Mon terro alèm, jhâ' adu'a malolo, ajhâr sambi. Adâ' èlmo lu'-ghulu'è. Mon dhâddhi lu'-ghulu' bâdâ. Sennep, sabellunna lu'-ghulu' nyamana cèn-lècèn. Marè cèn-lècèn pas ghulu'. Kèng ghi' pèndhem mon Sumenep Mekkasân nèka, nama kota masih bagus. Mon è Sampang nèka ta' nèng dhi nyamana la, Kar. Bisa palèng jhubâ' è Sampang nyamana. Ta' tarèma, bâdâ buktèna. È Rampènang nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Porè. Ontong pakè R. È bârâ'ân Rampènang nèka bâdâ dhisa ghi' nyamana Lè-Pellè. Lha nèka ontong ta' pakè R. Kaulâ ghellâ' apidato è Sampang kèya nyamana Kebbhun Nyik-Nyik. Saèngghâ anto pandhita laghât èngghi, mon kasasara padâ, Sampang ghânèka asli. Mon Mekkasân teng-ghânteng, rè'-kerrè', tana lao. Ampon, kan. Akhirul kalam, hadanallahu ila siratal mustaqim, bermanfaatah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brother was caught in the crossfire.